Takam réngam kumríksudung appíng kayanam cycle rider. So cycle dugla dugla tu ngo success ei lato mabong, nolu tu ayang ei toku mabong. So mipila cycle mégela silo tomtom ako record gídak. Tomtom ko dugela pa rangam dobo pabong émna. So mipila sé de bojerung ko tomtom dung. Sé tomtom sok okodém kalíksudak ji. Édém bomku pabong émna dubo. Réngam rémíla iyene rémamíla iyene ajjoko comment ipolang dei. Lokké silo kangkolo pak gídak. So kangkol gíténg gídak do séying buluké anupé silok longé so opening dugum dak. Sé tomtom dealer sém. Tomtom dealer sok aminé Joy Jagannath Enterprise. So kapang irupé rikko tomtom duji. Aropé tomtom, supak protekto district do tomtom, tomtom, tomtom. So belek belek jaga do belek belek aminé. Kintu ngoluké Majuli so tomtom émna ngolu kindak. So prokitote ngoluk Majuli so aliko tomtom kama, aliko dungma. So prokitote tomtom ngoluk Lakhimpur lo ba Gogamukh Dhemaji lo ba kaige, aru ngoluk Majuli tomtom kaige ma. So mipila mane prokitote dealer kamala na, okole dudak dumangom kinma na. So silo tomtom dealer sopé ngo gídung, tomtom kangkolo, gídí kon cycle ém dugene, cycle ém dukti dukti la tu ngo poisang ko goti la toma tu ngo ailange toma bo. So ebar tomtom ko dugela, tomtom ko regela. So life sém ajjoko aguai pé chesta. So mipila ajjo kangkolo gídak, tatkolo gídak, logot do sé tomtom sém opening modung, sé tomtom sém, tomtom sok malik dém sé ajjo luposuye, malik dém luposunam agot do, bele buluko hubo mohor didung, émdak, édé hubo mohor dém ajjoko kalíkpoye, oke te tomtom dokké, doying krim. এণ্টাৰপ্ৰাইজটো শুভ উদ্বোধন কৰিছোঁ। Uduni kabo kangkanopé, hubo uduni hoৱাৰ পাছত, supak kangkanopé, doríksunam agidém bulu gerladung, sé ngoluké tato noro, odok appíngé gíkum. Arangala kangkanopé, alosona illung ngoluké, bojerungko bottan tanié gídung ngoluké politician é ngoluké Majuli tanié. Bojerungko ngoluké gídung, so ajjoko gorom ballang oye gílenna gídak. So gílenna dak do, ngolu ajjoko jarsang aom lupopé, sé ngoluké tomtom sok bikhoye. Tomtom. Ngo tu cycle dugla dugla mireme lato mabo. Ebar tomtom ko dugla mirem laine. Tomtom dok no ebar duggen video ito. No tani fashion dok si murkongém paye. Acha. Odokké aru no gíteng dakte dole search gekula, mane subscriber no kira dolo gang gekula no search tok, séko si nom search yogom na lumaye. Silok longé solo, sé Joy Jagannath, sé ongko Pokajora Majuli ara solo. Majuli tani aipé mépo bonamé, jen silok longé so jen kato dikko duji, tomtomo, tomtomo, pilpili tomtomo, so noluk légangé, so silo opening dung, nolum tu cycle rider bo lubbi dung, jen noluké Majuli solo, sémé bottana, tomtom pilpili dokké dealer é kamang émdak, dealer ém nolu paye, aipé mépo dung, ngom siso goglik galo, odok aru ngoluk tani aipé so boríksunam ngo kaik dung, Majuli tani so nudo kaige dung. Aru bulu ludunge, eibar photo arigém ige kula tomtom gari ém re ém dung. Kangkanopé foreigner kampo kampo né tani ké duggo bola Majuli sém kabo émna ludung. Aru Majuli sé tu bojeko lamté araimang, kintu mépo bonamé, karon sémpiné ko jen supa upolobdho duna aipé mépo dung. Aru ajjoko léngkanye mane pura color no kapin color ém kalíksudak édémí paye so. So, odokké ngolu tu tomtom dém jarsang revision kinmang ngolu, cycle dugla poisa, odokké sé ngoluké headmaster sir. Sir, kumríksudu sir bí. Sir bí ejon hikkoké nohoi, sir bí ngoluké réngam réngam pé ainé ager ager né. Sir mé tu, sir ké ngoluké theater, theater টো বিষয়ে ajjoko luite to sobu. Ngoluké Lingsang Theater ইতিমধ্যে ngoluké 4 বছৰ পাৰ হৈ গ'ল। এই অহা বৰ্ষত বহুত পৰিকল্পনা লোৱা আছে। Ngolu ménggesudanna মিচিং জগতৰ জনপ্ৰিয় অভিনেত্ৰী সুমন দলে বাইদেউ যোগাযোগ কৰি আছোঁ। অহা বৰ্ষত বেলেগ ৰূপত মানে ngolu Lingsang Theater dém réngamé kaige émna ngolu métisu. Okay, sir bulum aisu pai, sir bulum aisu mílo pak sé kangkano tomtom kori sé ngolum rebi odokké sé ngoluké professor sir. Aila dung. Aila dung. Sir বহু দিনৰ মূৰত ngolu sulungko, okay. Baru nok gundum manna aipé tatpodak dei. Ngolu kal dudo baru. Okay, sir bulum aisu pai, karon sir bulum aisu mílo pak tomtom kore lai. Sé ngolu baboi ké okai dei, ide among okai sé gutei building okai korise baboi ké baru. To parile mane aru discount pai aru kem dakse, odokké sé ngoluké sir, gutei bíkom ngoluké Gormur bo help la dudak okai problem mílo aru sékai jodi Gormur bo problem mílo sir mé lulang, appíngé kangkin nalelang, sir kami no ajo lubiso. Aru sé, ngo aminé, নমস্কাৰ, ngo aminé বিজয় নৰহ। Odok মাজুলীবাসী ৰাইজক মই অনুৰোধ জনাইছোঁ আৰু শুভেচ্ছা জনাইছোঁ ngolu Bihu উপলক্ষে। Odok so aipé kom dam dok, rickshaw jim padak. Odok তাৰ পিছত ngolu ilo lanang kamnang ngolu bihu. Ngoluké sé dealer, ngoluké sé jitu heri sé, ngolu baboi dokké heri. So, aidak appíngkolo basina selekdung odokké arangalo gorom balla bojerungko ngolu tani gém gídung ngoluké, bane ké balok, kébang, mane ngoluké vice president ngoluké, Ranjit Doley sir ko tani gurung appíngém nolum léngkan lamai karon gorom padung arang ala. So émpila ajjoko tomtom malik sém kangkanopé ríksupo nolum ríksugela gutei details ém lai. Kama sé ngokké lamku sé kéra sé dung ngoluké sé dealer sokké owner. নমস্কাৰ জনাইছোঁ আপোনাক মোৰ চেনেললৈ। আমি আপোনাৰ এই ডিলাৰটোৰ বিষয়ে অলপ আপুনি ৰাইজক কৈ দিয়কচোন। ডিলাৰটোৰ বিষয়ে, আমাৰ ডিলাৰটোৰ নাম হ'ল জয় জগন্নাথ এণ্টাৰপ্ৰাইজ। মাজুলী পকাজৰা তিনিআলি, যদি আপোনাৰ জেংৰাইমুখৰ ফালৰ পৰা আহে, পকাজৰা তিনিআলি নোপোৱাৰ আগতে আপোনাৰ লেফ্ট ছাইডে আপোনাৰ আমাৰ ডিলাৰটো হ'ব। আৰু যদি মাজুলী ফালৰ পৰা আহে, আপোনাৰ পকাজৰা তিনিআলিটো পাৰ হৈ ৰাইট ছাইডে আপোনালোকে আমাৰ ডিলাৰটো পাব। আৰু আমাৰ ডিলাৰটোৰ পৰা যদি আজি তাৰিখৰ পৰা যদি কোনোবাই গাড়ী কিনে, আমাৰ ইয়াত গাড়ী কাগজ পত্ৰ কৰি 15 মহীয়া বেটেৰী লগাই মটৰ কণ্ট্ৰলাৰ 6 মান্থৰ দি আপুনি 1,48,000ত, 1,48,000 টকাত গাড়ী আপোনালোকে লৈ যাব পাৰিব। আৰু আমাৰ ইয়াত EMI facility আছে। যদি আপুনি কোনোবাই EMI কৰিব বিচাৰে, কোনোবাই যদি কিস্তিত যদি গাড়ীখন ল'ব বিচাৰে, সেইটো ফেচিলিটি হ'ব। আৰু সেইটো কাৰণে আপোনালোকে মাত্ৰ 40,000 ডাউন পে'মেণ্ট দিলে আমাৰ ইয়াৰ পৰা আপোনালোকে গাড়ী লৈ যাব পাৰিব। So, tattoibo kai bí bojérungko doyingém kibito, বেচেৰা ব্যস্ততা আছে বহুত, বহুত মানুহ আহি আছে, আলহী আহি আছে, তাৰ মাজতো যে আমাক খন্তেক টাইম দিছে, তাৰ বাবে ধন্যবাদ। আৰু appíngé gílang, আৰু আকৌ বিহুৰ শুভেচ্ছা থাকিল, আৰু অসমবাসীকো আপুনি শুভেচ্ছা এটা দিয়ক। ঠিক আছে, বহাগ বিহুৰ শুভেচ্ছা থাকিল। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ।